O. Odpalił samochód. EG. Przepraszam, to jest EH. EH3. Trochę niewystrojony chyba. Newton, puść gaz. Tak niewystrojony. Ty, ale komputer. Proszę bardzo. Pierwsza deseria w Polsce na EMU odpalona. To żaden fotomontaż nie jest, proszę. Tu jest EMU, dotykam. Żeby nie było, jest to też o Newton. To ten pan. Orkiestra gra. Dobrze. Będziemy się bawić. Jakieś schody Krzysiu narysował. Nie wiem zupełnie o co chodzi. Dobrze. Dziękujemy. Piękny jestem. Piękne to jest to, co ty robisz. No, to cześć.